Dit was het laatste balcontact van Nicolas Isimat als PSV'er. Tijdens het trainingskamp in Qatar bleek dat zijn toekomst in Turkije ligt, bij Beşiktaş. A famous club from Turkey, and they show me they want me, and the project is interest. So was my best wish to go there for during the the winter type. So I look forward for this kind of club, and I'm very motivated for show myself. Even eerder had hij zijn medespelers en de trainers toegesproken op het veld en kreeg een applaus waar veel waardering uit klonk. This is close to my best time of my career in PSV, in Holland especially. I built my family, I built my career, my palmarès too. We win a lot of trophy, we win a lot of important game and a lot of good emotion. I share a great time with good friend, first teammate, and become really good friend for me. So, and for the fans too, so it's really great time in Holland. Easy was natuurlijk de stoere verdediger, maar ook de sfeermaker van de groep met altijd de lach op de loer. I want Italy Atletico. I want Italy Atletico like this. It's kind of too warm. It's kind of it's warm, but I want it like this. Atletico, you know? Yeah. I lose my tongue, but no problem. En de Fransman was een entertainer puur sang, zo bleek tijdens het kampioensfeest in 2015. Come on, PSV! Come on, PSV! Everybody down! Come on, PSV! Come on, PSV! Everybody down! Come on, PSV! Come on, PSV! Okay, okay! Come on, PSV! Come on, PSV! Okay, okay! Come on, PSV! Come on, PSV! Come on, come on! De laatste ronde over het trainingsveld ging gepaard met veel handen en knuffels. Het maakte hem klaar voor vertrek. I remember my first interview when I come here. I can't even praat Engels en Nederlands. So yeah, it's good for myself too. I'm really happy and was well. I just see this step was just perfect for me. I want this, but I must go for meer speel en meer show myself on football. Met uiteraard een glimlach op het gezicht, overal en altijd.